Hello dolok hanya hailam sugun norokno ani bologo tini hingke ang norokno ani bologni bisingtwi phunuknai palazzo ramani hingke ihi obo hingke ani chus kamis oboni nang tini palazzo ranai obo chus kamis ek set paimani ta tolani tongo palazzo ihi sakani hingke kuphur o palazzo hingke kisi kisi thangka kamis hingke tisi twijagya kuar kotorma hingke ba twijagya ta skab rok wngsi twijago hingke omoni nang tini palazzo ranai ani palazzo rok ekdom kana kwri tongkha bazar o paina hingke bo kaham manya hai tongkha ta ang palazzo dakti dakti no kisi thangbai o ta ri suti ni hinui nai paio hingke dakti no hamya wngthok hingke obo battui no ri obo khai nogo twijia tongmani sai ang palazzo sob sijima chao hinui ang uansugui tini rana hinui ang naikha ta palazzo sumna bagui omoni jugbaini sumnai ang omoni slai kisa baranai o kamis hingke oro asuk ri kwrui ani mo kantongma palazzo khe tiki sukha oboni slai ulo ang tei tin khan palazzo paimani bisima sima kanya hingke no kichik thangbai o obo hingke kabo kanthogo ribo tiki sukha dobos thang tongkha ri haifano kisi kisi yakho amoni bagui no ang obo haino nogo twijia tongmani sai palazzo subi kansi sima chao hinui mo khipe paina hingke rang rok bo kisa short wngtong yago tei bazar o hingke ang ani kaham manya wngtongkha ta hamjakya hingke omoni bagui no obono subchina hinui uansugui tongo ta hingke ang o palazzo kwchang bai baksa log hinui nainai mani ihi obo khe mazar subjak bai yakobai o bai baksa logo do hingke ibo hingke jotoisa asuk tei kisa baranai oboni sai hingke ang gear hingke o bai baksa no rinai hingke o mazar rok ni hingke ang tei kisa tori rinai kha obo hingke mazar khai kisa tight hayungo o mazar khijalong doholo hingke kisa tight hayungo dai ri obo kanthogi hayungo omoni bagui ang tei kisa hai rok tori rinai log rinai kha tei kisa hingke iko ang suini haka tabuk hingke ang rig nai map fita bai naitongdi oro logma hingke jotoi 36 tongo do 36 o hingke ani 34 rok kwchak sinai ta tola toles gwnang tola paitami sumna nangya mazar o cement toli sumna nangnai hingke 34 rok kwchanai hingke gear hingke ang bai baksa kanya rinai mazar hingke 30 khe sinai mazar hingke belai tight hingke kanthogya kisa loose no ongna nango omoni bagui no ang 36 khe sinai ta tabuk hingke ang rana bagui sapan bai rigui naha sinai ta fita bai sui juk ang oro ongko o rigmani hingke colour kwchak bai kwchak norokno kaham khe sijak dei se phunuk mangala ang oro rigmani alada sapan tujaya o bwsak fulmani sapan amo bai siyang rig naha sinai logma ta asuk ediba hingke tang mazar ni sunai ta ang gear ni sui sigranai gear bwsuk bengtwi rana kwlai obo suna nango ta hingke iko gear tabo ang twi rigui naraknai hingke ulo ayang twi rigui ang ayang twi no ranai ta ang tabuk hingke gear ni ring hanai gear ni ojon khai ang rig nahanai hingke tabuk hingke ang mazar ni suina hanai ta ang to 18 khe rinai hinui sajagui ko ang tabuk 18 noto doljak riba hingke iko 18 ayang 18 khe rinai ta ang ayang twi tabuk rig nahanai ang mazar bai gear rigbai kha tabuk hingke ang hai hingke 7 khe risinai abo hingke hai o obo hingke iko hai tabo ayang twi ang rig nahanai aran haite hingke tak tola yathek thangkha ta tak abo ayang twi rig nahakha hingke ayang twi ranai ta ang o je rig matui tabo hingke tola ni o gear jora hai ni hoite gear jora handikhe rig nahanai ayang twi no ranai ta ang hingke ang thaisingo rig nahaya da ayang twi no ang tabuk rasinai ta ayang twi tabuk rakha hingke se ulo daisa sumnai palazzo sunani emni to bejal kwrui ekdom sohos se palazzo jesa borok no rwngana haima tongo ta abo kuno swrungna nangya angbo kuno swrungjakya training sarano ang kuno jaga training rijaya ang je ori rawi sub tongmani haino ani idea o phaio ta ang obo haikhe tabo abo hingke ang yathek rai tongo do hingke hai jora sokbai kha tabo khe hai no haite mazar jora ranai ta aro no haite hai oro khe kisa kokoi khamai ro sino khikrok jidalok nugi de kisa tomorok morok khe rimani abo tabo kisa koirorok hai mario yang nangno saisung video mane sagui asuk gana rogo tui phunukma laya ta ani palazzo rabai kha ge ang tini mono subtomani ya rawi simi toni nai tei kisa tiya tongkho
rabi mata rabi khe haipano o kwchar tui ang join khaisi toni kho abo tabo ayang tui hingke khangni khaina nango ta ayang khaksa iko yang sagate ang ta yagram tongma tui ayang tui rana nango ta abo mazarni abo hingke mazar dokla tongnai khe tabo hingke pura paisu katara hi idi kamsile suna naima hain tungi ra abo kinarok bo rungo nahande oro tam tongba kono bejal se kwrui abo jottano rungnai sohos kam ekdom plazo sunani hingke iko ani plazo rabai khe tini to ang subgulak rabai simi toni sinai bo mazaro hingke ang rabar no rinai jo rabar rinai oro kubuni o plazo kwcham ani kisikjak redia aroni rabar no ang sogok risinai ja abo hingke bara abono bo ang narok tonanai kubuni jaga rogo thepana chuknai abo o les rok redia aborok ulo thepana chuknai abo hingke nahade kisa tait hayungo abo kanthok ya kisik thaka giya rok hingke abo ojono do gairi bo kaham no haipano haio kisa hai kolok ngate kisa mane khijalong dokle kisa tait hayungo ta amane bagi kanthok jagya abono bisi hingke plazo sunarok lo sohos ekdom sohos akhai ekdom sohos wngjago ta ang abo kono sub swrungjak ya ang ani jekono ri suna hingke ani idea haino phaithango abo kaisa ani telenda hina tambo hina ang saiji manya ta tabo hingke sari 4ta baji tongo ang hingke dalbora kisa sana hini paina hamani dalbora mangno ang kuso sajago mo khipe dibon jora mairok sajago hingke kisa dalbora rok chai tongjago ta hingke kiring bolok waisa waisa sajago waisa waisa ta nogono swnam chao tini hingke swnam chaliya bajini paisa kha thogana hini chamani bisi thos thogliya ano oro piyas boro hai riliya dogan malik hingke oro 20 taka ni tongo do ang 20 taka ni saijong chana hin paimani chara sabani siliya ta abo hingke nanani to abo hingke rukuto sada golap bothai kisa ganang oro sijakliya ta bo aboni blouse subro hodi hini rifayo yakto kolok sumna po masingni bagai ite Chinese kaisa sumna hinta oro hingke rignai bothai ganang jori ganang sibino abo naithoka rignai bo sab sutini jefuru bana somai man khe afron subro hodi inchau ang buhurbo somai mano buhurbo submara hono saisi manya ko ani somai kiri mangsi hingkai te kaisa tongo bini rignai oro abo hingke kwkhrang ombo sutini no bothai kisa ganang no naithokba khe bini rignai jefuru bana somai mangkhe subro hodi hindi phayo ta bo khaito magana khaya ano do subro haga hingke gangse nijini nanano rangna rokni tam haini ribana kempo magana subri telna hingke tam haingjago ang alada bono pairima hingke bo abo khe kuno kok bangya bo nije dike tuni phaima hingke bo magana subtalna tam haingjago ta hingke ang bo magana khaya khaima kaito kisa misa narak ribo ta bobo magana guna hingke tam haingjago hinai bui bwsa nargi phano tabo hingke horni mui songna nai tongo tok bahan songnai tei abo hingke motor koto jat bai tok bahan songnai motor chomjak miyano chomui toni kha abo mui bok sairikha motor koto jat tomato tei tok bahan khaiye amo hingke toktui bai songna bagui piyas tomato khe rajak toktui khe rugui ako nuisa ang tabuk baja khai tongkha hingke orono ang o toktui baja karina yawi orono song risinai piyas rok tejpata rok khijanai toktui no ang piyas bai songna hinui tongo haipano piyas bai songna pano piyas baji ang mui motom yango hina ang alada kisa bajini hagata tabo hingke ang oro ani o piyas bai songna hinui piyas rajak 3ta piyas ang oro 4 tukra khe rani hagata tomra khe bwtui riri kha tabo hingke ang bono kholobui songsinai tok bahana hingke ang songi chimi rinai ang hingke obo mas chaya ani yakong sai tongo hin chaya de tok bahan chakha hingke bareu hina ang chaya ta pura mas kaisa kai tongkha ang tok bahan ma chaya puila o bwtui riri mani ranai thangka ang hingke toktui bani chanai tok bahan chaya ba tabo hingke ang taisa bwtui riwi kari no ojon khe rinai ta bwtui riwi tok bahan hingke kari si mangkha gorom riwi kari si risinai bwtui kwran kheno chalaina pho toktui bo ang kari ni risinai gorom riwi hingke ani bolok tini bagui asungno jotono no har kaham।